Amen. So, sige. Consolidation process kita. Ayan. So, objectives, to look for every new believer, to make them aware of their value to God, and to ensure their lasting fruit for the Lord. And the second objective is to produce within them the character of Christ and His compassion for the lost. So, asya an aton purpose ha, an aton objectives, kailangan makita na ira an Christ-likeness, ngan magkamay-ada ira compassion for the lost. So, the ladder of success, may-ada kita upat nga ladder. So, pamati kamo, winning can be done through personal evangelism, cell group, or church events and activities. Ha consolidation, consolidation works through one-on-one process, through personal meeting, meet up with the new believer, helping them how to start up a new life with Jesus. One-on-one meet up. An pinakakuan talaga an consolidation is matutdoan an new believer how to start up a new life with Jesus. Ha disciple, discipling is done in cell groups by meeting regularly each week and in continuous one-on-one or by group mentoring and training. Then lastly, an sending is done by mentoring, may training na, nga dinha han sending, may training, and letting the disciple go through the OJT with the leader. The leader must know how to motivate, empower, trust, and challenge. Baga summary la iton kanina. So, ha week 1, amo it iya may experience. Amo niya. First experience niya. Pwede hiya ha iya first experience is na-win hiya through personal evangelism, or naka-attend hiya network events, or Fridays, or church events, or cell group events. So, amo it niya first experience. So, be sure, ano ni himuon kapag naka-attend hiya iton? Be sure to communicate them before 48 hours and ask how their experience was during the event. Okay? 48 hours. Then set time to meet the person within the week for follow-up. Always ask for verbal agreement. Kailangan nag-a-agree talaga hiya. So, ano naman an lesson nga aton igtututdo hiton dida? An lesson nga aton igtututdo dida is an about us. An akon gintutdo ha iyo nga authenticity. Don't go directly ngadto ha Word of God to avoid becoming churchy an dating ha imo. So, about us, maaram na kami, gintutdo na iton ha iyo. Share what is this all about, about the church, about the group. Then don't try to impress them by the beauty of the church. Instead, be authentic an imo purpose and imo ginhimo ha iya. So, di ba, ginyakan nato kanina ni Nicole, a number of years of this church, ano ini nga church, this is non-sectarian ministry. This is all about relationship. This is not all about religion. The Bible is the source of the teaching and the function. The main function of the church is an cell group. Then you can also add han mga church activities and programs. Don't forget ano an mga purposes hadto nga mga events. Then, ask some questions to have hint on their needs. Diri ni halaba an week, an imo first nga follow-up, week 1. Di mo kailangan nga maghinalaba han mga explanation, mag-share hin damo nga word. Ngan, be observer, be listener, ngan make sure nga na may-ada ka nakikita nga mga hint nga iya mga need. Kon ano niya need, encouragement, need ba niya han ano nga part ha iya life an nakikit-an mo nga mata-touch ito niya nga part nimo. So, leave an encouraging words and pray for them. So, amo iton week 1 pa la, diri pa hiya intense. Okay? Next is week 2. Ha week 2, an imo igtututdo is the importance of the Bible study. Ha akon ginhihimo ini, gin-iiba-iba ko hiya, pero same la gihap an lesson. Ginhimo ko hiya nga importance han pag-studying the Word of God, importance of the Bible study, importance of having the cell group. Pero same hiya. Dapat as a consolidator, maaram ka hini nga amo ini an importance han Bible study. To know God, mai-explain mo kon para attend ka han Bible study ni pastor, dapat maaram ka hini mag-expound. To know God, to know our purpose, to be fed spiritually, and to know the way to heaven. At least maaram ka hiton. Amo iton mga pinakaimportante. Reminders, If you need to use any illustration, then do it so that everything will be explained properly. Ayaw pag-rush, ha? Ayaw pag-rush nga kailangan tapuson mo dayon. Kailangan na-explain mo maupay ngan, syempre, kitaon mo an oras, nga sakto an oras. Amo yun, week 2. Ask if they truly understand the lesson, ngan pakiana liwat kun hain hito nga upat an na-struck talaga hiya. And para iya, nag-retain talaga iya kasingkasing or feeling niya nag-rhema talaga dida ha iya. Don't forget to have a verbal agreement for the next meeting. Then give something, leave an encouraging words, and always pray for them. Amo yun, pirmi ginhihimo. Leave an encouraging words and pray for them. Always ask a verbal agreement an iyo next meeting. So, ano an una nga lesson? So, amo ito na first experience na winira personal evangelism, network, or Fridays, or church events. Ha week 2, the importance of the Bible study. So, makailangan ini nga lesson, kailangan naiintindihan ini kada usa. Kay ano ba talaga kailangan adman an word ni Lord? Week 3, why we need a Savior or danay man's condition. So, ini hiya nga lima, kailangan maaram ka ini mag-explain bugto ha week 3. The very purpose of this lesson is to let the new believer realize why he needs Jesus as a Savior. Look at his own condition and lead him or her to receive Jesus as personal Lord and Savior. Didi mo hiya igli-lead ngadto han acceptance kan Lord as personal Lord and Savior. Kaya make sure that you were able to explain this correctly. The broken relationship of God and man, di ba, an ginyayakan ni Pastor nga, in the beginning han creation, hi man nga, an man and God, may-ada maupay nga relasyon. Kaya lang, because of sin, nagkamay-ada separation, and an sin, may-ada niya, may wages an sin. And then, ano an sacrifice ni Jesus? What is true faith? Kailangan maaram ka mag-explain an true faith ngan false faith, the two eternal destiny. Kailangan maaram ka hito mag-explain kun ikaw an magko-consolidate. Bisan pa ito nabatian na ito niya, kailangan mo explain ngan kahuman nimo iton mag-explain ha iya, ig-lead hiya ngadto makag-receive hiya kan Jesus. Kailangan mag-receive hiya kan Lord as his personal Lord and Savior. Ngan iyakan mo nga, the moment nga imo gin-receive hi Lord, this is your spiritual birth. Amo ini birth niya, gin-receive mo hi Lord as your personal Lord and Savior. Ngan, para ma-encourage hiya nga, amo in beginning han iya journey with God, ihatag ini nga verse sa iya. Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old things have passed away. Behold, all things have become new. Ini bugto nga akon didi ginbutang nga mga halipot ini hiya. Pero pag-igada na ini ha lesson, mahuruhala ba ini hiya? Niya for your reference nga amo ini an mga lesson nga igtututdo. Next, week 4. An topic ha week 4 is, since nag-receive na hiya kan Lord as personal Lord and Savior, kailangan mag-start na hiya hin relationship with the Lord. So every new believer should understand the importance of having a relationship with the Lord and its impact in one's life. It is just like any other relationship. God desires a personal relationship. Kailangan ma-explain mo ini nga, an relationship kan Lord is just like any other relationship. Kailangan personal, kailangan aada an honesty, ngan aada an trust. Explain mo nga kasi hi Lord, He is a relational being. Kan iya gindi-desire ha aton, ngan ha imo, is a personal relationship. Kaya it Christianity, this is not all about religion. This is all about relationship. Kasi hi Lord, diri hiya after nga magkamay-ada ka religion. Instead, magkamay-ada ka relationship. But make sure you explain this in the level nga maintindihan an imo gin-co-consolidate. Next, why should I enter into a relationship with the Lord? Amo ini an answer. Kay ano kailangan niya magkamay-ada relationship ngada kan Lord? Because your relationship with God determines where you will spend the whole of eternity. Kailangan ma-explain mo ini. Di mo kailangan English, ano? Kailangan Waray-Waray, mag-Tagalog ka ngada, okay la ito niya. Ikaduha, your relationship with God empowers you for daily living. Di ba pag may, An tawo nga may maupay nga relationship ngada kan Lord, kakaiba it iya impact kada adlaw. May motivation ka nga bumuhat, may motivation ka nga pumasok ha trabaho, umiskwela, mag-serve, kakaiba it tawo nga may-ada relasyon ha Ginoo. Ngan pwede ka ito makag-testify. Number three, your relationship with God will last for all eternity. So, explain mo nga amo ini an mga reason kay ano kailangan naton hin magkamay-ada hin relationship ngada kan Lord. So, dugtong iya, no, why we need a Savior, starting a relationship with the Lord. Now, then, papakiana ka, would you like to enter into a relationship with God? Mama, sige, oo, gusto ko, gusto ko ito niya. Ano man imo iyakan? Place your faith in Jesus, commit your life to Him, surrender your old life to God, know God through His Word, and surround yourself with the godly. Waray ko na ig-api hiya ngada. Waray na. Pero ha lesson nga igahatag namon ha iyo, aadto ini hiya. Okay. So, the consolidator must be able to explain the importance of having a personal relationship with the Lord. Kailangan maaram mo ini hiya nga ma-explain mo talaga hin maupay. Kay week ano na hiya? Week 4 na hiya. Maupay ba an pagkasunod-sunod? Next is, ha week 5, amo ini an topic, knowing God's purpose and plan. Maaram gud kita nga an mga unbeliever, they don't know their purpose. And most of them, they feel like an ira kinabuhi waray na maupay nga plano nga mangyayari ha ira. So, kailangan ini nira mabaroan. A life without a purpose is like a life without a rudder. There's no direction and there's no meaning. A purpose cannot be found in the success of their career, in their business, and earthly relationship, but in God alone. So, kailangan mo maaram ka hini mag-explain maupay. Then, iyakan mo ha ira nga, you know what? May purpose ka. You exist for a reason. According to Jeremiah 1:5, "Before I formed you in the womb, I knew you. Before you were born, I set you apart, I appointed you." Ngan may plano hi Lord ha imo. Jeremiah 29:11. "For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future." Pakianhan mo hiya, ikaw, ano man imo plano imo life? Ano nangyayari ha imo kinabuhi? Feeling mo ba maupay ito hiya? Pwede ka na mag-follow up question dida. Maaram ka naman imo purpose? So, God. Okay, so, an aton five purposes, maaram na ba kamo nga tanan? So, kailangan ini, maaram ka hini mag-explain ha pinakahalipot nga pamaagi an five purpose naton aton life. Kay dugtong ini hiya didto. Una, we are planned for God's pleasure or to be in a relationship with the Lord. Formed for God's family and spiritual family. Created to be like Christ. Shaped for service. Made for a mission. So, kailangan maaram kita ini mag-explain briefly ha ira. Nga at least maintindihan ini nira. So, the consolidator must be able to explain the importance of having, the consolidator should be able to explain clearly the importance of knowing God's purpose and understand that God has a wonderful plan for his or her life. So, do you think ano an next nga topic? An next topic ha week 6, the importance of cell life. Kay ighihinay-hinay mo niya pagsulod ha cell group. So, ano nimo introduction hini nga, ano introduction mo hini nga topic? Mayakan ka. Everyone needs a place to belong, a place to feel accepted, encouraged, cared, valued, and loved. Maaram ka it cell group, it is the right place to be in. In the world where love cannot be found even at home, cell group is the right place for you to be at home with everyone inside that cell group. Mga sugad-sugad it imo mga introduction. So, ano man an cell group? A cell group is a small number of believers committed to meet regularly every week. So, amo ini importance an cell group, an cell life. It is a place of belongingness, a place of growth, a place to develop as a disciple, a place to change a lifestyle and life's perspective. So, sakto hiya. Kuha niyo, explain mo na la ito hiya maupay an imo cell group, an imo ginko-consolidate. And finally, week 7, igwe-welcome na hiya iyo cell group. Igwe-welcome na hiya cell group, ngan magse-celebrate na kamo. Happy niya cell group. So, amo ito ya an pagkasunod-sunod han topic. So, all throughout the consolidation process, pray and pray because only God can change a person's heart. Also, be consistent with your communication with them. What will happen after the 7-week consolidation? Aadto an form, pwede po mapakita an form, an consolidation form. An, ada la po gihapon ha aton, ano. Aw, adi, gapasa ko ha iyo, may-ada ako. O, kaya lang, kuan la, ada niya 50. Gin-modify ko na ito hiya an level 1. So, kung makita niyo level 1, diri man ito kailangan igpakita ha iya, imo gin-consolidate. So, kung makita niyo an form, anay ha. An form, ada ha igbaw, may-ada name, address, age, campus, workplace, gender, birthday, and cell number. Ayan. An ginhimo ini hadto pa ni Aika 2021 pa, ada gin-modify ko la hiya. Kay ginbag-o naton an pagkasunod-sunod han mga topic. So, ha level 1, ayan, ha level 1, ada din akon magin-discuss kini nga topic. Tikang ha week 1, week 2, week 3, week 4, week 5, and week 6. And week 7, ig-welcome na hiya cell group. Then, the next is, ada na an next nga mga topic. Makit-an niyo the importance of prayer. May-ada gihap ako hini ginaan nga ginhimo nga lesson hini. Reasons to keep a journal. I think na-discuss ta ini ha mga cell group. An importance of spiritual growth and divine guidance, the new birth, my family, my spiritual family, about worry and God's provision. May-ada po ini mga topic. May-ada ini hiya. Pero kung makit-an niyo ngada, may-ada dida topic han encounter. Kaya lang, igmo-modify ta pa ito hiya, kay waray pa kita encounter God retreat. Hopefully, nayakan ni Pastor, kun may-ada chance, makapag-encounter kita. Pero, kaluoyan ni Lord, makabiling kita han place. Oo. So, may-ada nakadudog kita template para pagkasunod-sunod han topic tanan, pero hinay-hinay la kay waray kita. Okay, so klaro po ba hiya? Klaro? So, amo ito hiya nga tanan an aton maging topic. An aton na la ini himuon, after hini, mapabulig ako han iyo, han mga network leaders para ig-arrange an tanan nga topic ngan ig-disseminate an tanan nga mga cell groups. Kay may-ada hini talaga niya nga topic. Prepared na ini daan. Pag-distribute na la ini ha iya. Actually, ginhinimo na ini namon hadi. Kaya lang, baga di kami nakukuan kay actually, an mga first topic ha level 1 pa la, magtindi na. Kaya ta kay nasiring hi Pastor, diri ito applicable ngadi kay about dayon sin, about dayon tithes and offerings. So, diri hiya applicable ngadi ha aton church nga sugad dayon kalaksi. Oo. So, klarado po ba? Oo. So, asya na iton hiya. Okay, so na, may-ada po ba kita natutunan yana nga kulop? Amen. Ano an mga butang nga diri, nga feeling niyo na nag-struck talaga ha iyo? May-ada ba? May-ada kamo nabaroan? So, siguro ko an mga MC na la iton naton. But, thank you so much an iyo pamati. I really appreciate an iyo pakipag-cooperate, an iyo pag-participate. Actually, may-ada pa unta kita mga workshop nga akon gin-andam. Kaso la, pati ini may workshop an pa kita hini. Kaso la, an aton time, may-ada pa kita awarding han mga certificates, tapos an pa-raffle naton. So, I hope, ano, after ini nga training, continuous po an training naton. So, I encourage everyone, ayaw po kamo pahadlok pagtikang han cell group, magbuburublig po kita. Magbuburublig kita. Okay, thank you, thank you so much. Nga nayupda mo aton na-learn hini nga Cell Leaders Training.